Nyob zoo tsoom kwv tij sawv daws, hnub rau uas hnub Yexus tuag peb ua cuaj hnub uas teev Tswv Ntuj txoj kev hlub, tuag kws nyuag kính lòng Chúa thương xót, lus kiab tswb Nyab Laj peb hais li ntawd. Mas peb ua has hnub rau mus txog hnub ntuj txiv hnub ua qab uas Yexus rov caj. Hnub thib ib, Yexus tau hais rau leej ntshiab Fautina tias, hnub no koj coj tag nrho ntiaj teb neeg tuaj rau kuv, thwj xeeb yog cov neeg txhaum. Koj muab lawv tso rau hauv kuv lub hiav txwv kuv txoj kev khuv leej neeg. Ua li no koj yuav nplig kuv lub siab vim kuv muaj kev tu siab loj rau qhov ib co ntsuj plig tsis yeem txais kev cawm. Hnub ob ntawm no, Tswv Ntuj hais, Yexus tau hais rau Fatina, leej ntshiab Fatina tias, mas hnub no Yexus hais li no rau Fatina, hnub no koj coj cov ntsuj plig ua leej choj, ua leej tij thiab ua leej phauj tuaj rau kuv. Koj muab lawv tso rau hauv kuv txoj kev khuv leej neeg uas neeg tsis to taub txog. Lawv yog cov tau txhawb kuv lub zog, nyiam kuv txoj kev txom nyem loj. Lawv zoo li cov ciav dej uas kuv txoj kev khuv leej neeg ntws hlab ntawm lawv tuaj mus rau tag nrho tib neeg. Ho hnub peb, hnub uas lub Xanpatov, sis nws hais tias hnub uas Yexus sawv hauv lub qhov tuag rov qab los. Mas hnub no Tswv Ntuj hais rau leej ntshiab Fatina tias, koj coj ntsuj plig uas nyiam Tswv Ntuj thiab npuab Tswv Ntuj, koj muab lawv tso rau hauv kuv lub hiav txwv kuv txoj kev khuv leej neeg. Lawv yog cov plig uas kuv lub siab thaum kuv kwv tus ntoo cuam taug kev. Lawv yog teev dej nplig siab nyob hauv ib lub hiav txwv muaj kev iab siab loj. Ntawm no hnub thib plaub uas yog hnub ob, Yexus hais rau leej ntshiab Fatina tias, hnub no koj coj neeg uas tsis tau ntseeg txog Tswv Ntuj thiab cov uas tsis tau paub txog kuv, thaum kuv tab tom raug kev txom nyem nyuaj siab loj, kuv nco txog lawv, kuv pom lawv txoj kev kub siab lug rau kuv yav tom ntej, ua rau kuv lub siab loj ntau tuaj. Koj muab lawv tuaj tso nyob hauv lub hiav txwv kuv txoj kev khuv leej neeg. Mas hnub tsib, yog hnub peb, hnub peb mas peb thov li no: Hnub no koj coj ntsuj plig uas mus tau txoj kev yuam kev thiab cov uas tau ncaim ntawm kuv lub koom txoos mus lawm, thiab cov muab lawv tso nyob hauv lub hiav txwv. Kuv txoj kev khuv leej neeg, thaum kuv tab tom raug kev txom nyem, lawv yog cov dua kuv lub cev thiab dua kuv lub siab ntuag rhe, vim lawv dua kuv lub koom txoos ntuag. Yog thaum twg lawv tig rov los, koom lub siab nrog lub koom txoos, mas kuv cov nqaij ntuag yuav zoo, ces lawv yuav ua kom kuv txoj kev txom nyem sib tuaj. Mas hnub thib tsib, Yexus hais rau Leej Ntshiab Fatim hais tias, hnub no koj coj cov ntsuj plig ua neeg me txog hwj chim thiab cov ntsuj plig me nyuam yau tuaj xyuas kuv, muab lawv tso rau nyob hauv kuv txoj kev khuv leej neeg. Cov ntsuj plig no thiaj zoo xws li kuv lub plawv dua dais. Lawv tau txhawb kuv zog thaum kuv ntsib kev nyuaj siab loj. Kuv pom lawv zoo li ib cov ntshiab nyob hauv ntiaj teb. Lawv yuav tuaj saib kuv ntuj tag hmo. Nyob hauv kuv thaj txi ntuj, kuv nchuav txiaj ntsim ntwg lug xws li tej tug dej rau saum lawv. Kuv tso siab rau cov ntsuj plig ua neeg me. Mas hnub xya yog hnub tsib, Yexus hais rau Leej Ntshiab Fatim tias, hnub no koj coj cov ntsuj plig uas nyiam hwm thiab cav txog kuv txoj kev khuv leej neeg tuaj rau kuv. Mas peb mus rau zaj yim tim no uas yog hnub rau. Peb thov neeg, peb thov Ntuj pab rau cov neeg tab tom them txim rau hauv lub chaw khiab nqe. Yexus hais rau Leej Ntshiab Fatim tias, yog koj paub tus nplaim tawg uas niaj hnub kub lawv them txim ncaj ncees ntawd, ntshe koj yuav tsis tseg thov Ntuj pub rau lawv. Koj ib leeg nyob hauv ntiaj teb no thiaj li pab tau lawv xwb. Vim li ntawd, yus yuav muab Tswv Ntuj txoj kev khuv leej neeg thov Ntuj tseg tseg pub rau lawv. Hnub thib cuaj uas yog hnub xya, hnub no Yexus hais rau Leej Ntshiab Fatim tias, hnub no koj coj cov ntsuj plig uas tsis txais, tsis txiag tsis kub tuaj rau kuv, muab lawv tso nyob hauv kuv qhov ntuj puv kuv txoj kev khuv leej neeg. Lawv tau ua rau kuv lub siab tshaj cov, tu siab tshaj cov nyob hauv lub vaj txiv ntoo roj. Cov ntsuj plig tsis txiag tsis kub ua rau kuv txom nyem siab, ua rau kuv tsis nyiam tshaj plaws. Lawv yog cov uas kom kuv qw tias, Txiv, thov them lub ntim no mus deb ntawm kuv. Yog tias koj pom zoo, lawv nthuav ib tso kev xwb thiaj yuav cawm tau lawv dim. Yog khiav los mus nyob hauv kuv txoj kev khuv leej neeg. Vim li ntawd peb yuav teev Ntuj txoj kev hlub tsis tseg. Thaum dhau Ntuj txoj kev hlub ntawd yuav yog kev txiav txim rau peb txhua leej. Thov Ntuj foom hmoov zoo rau peb, kom peb siv zog ntseeg Ntuj.